Hello guys, welcome to Box Game ID. Oke, seperti yang kalian tahu bahwa nama dari channel ini berubah menjadi Box Game ID. Jadi dengan berubah nama ini, gue akan memusatkan dari dua subjudul, yaitu ada kata box dan juga kata game, dimana gue akan melakukan beberapa unboxing dan juga gue akan menambah unsur dari gaming, dimana gaming ini akan berupa gameplay atau misalnya review game. Dimana kalau misalnya kalian ingin adanya review game atau yang lainnya, bisa kalian taruh di kolom komentar. Oke, jadi without further ado, sekarang gue akan masuk ke inti dari video ini, dimana gue akan melakukan unboxing dari produk lokal, yaitu dari Rexus Indonesia, Rexus Daxa M71 Pro atau Rexus Daxa M71. Jadi ini gue baru beli kemarin pas lagi WIB tanggal 25 dengan harga 849.000, belum ongkir ya. Itu dari toko official store. Oke, jadi sekarang kita masuk ke unboxingnya dari keyboard wireless Daxa M71 Pro. Oke guys, jadi sekarang kita masuk ke unboxing dari keyboard Rexus Daxa M71 Pro. Oke, jadi tampak dari boxnya, di depan tuh tulisan Daxa M71 Pro, ada tulisan di sini kecil. Lalu di bagian kiri tulisan Daxa, dan di kanan tulisan Daxa. Di bagian depan ada tulisan Daxa Rexus M71 Pro yang besar ya, dengan logo Rexusnya. Lalu di bagian belakang tulisan DX Gaming Mechanical Mini Keyboard. Jadi untuk keyboard Rexus yang kali ini bisa dilihat kalau di sini tuh nggak ada banget yang namanya logo-logo robot yang gede itu, karena emang mereka fokus ke lini Daxanya atau nama Daxa ini. Oke, untuk spesifikasinya ada sedikit di bagian bawah. Di bagian bawah sini ada tulisan Rexus, lalu tulisan Daxa lagi. Ini mechanical gaming keyboard. Lalu di sini ada stiker RGB LED light. Dan untuk spesifikasi singkatnya ada layout, itu layout 71 key, lalu backlight RGB LED, materialnya ABS, axial black, terus ada dia mode Bluetooth dan juga USB. Dimana Bluetooth itu 5.0 dan juga USB-nya 3.0. Lalu size-nya yaitu lebar panjangnya 330 mm, 102 mm untuk lebarnya, dan juga tingginya 37 mm plus minus 2 mm. Lalu dia sistem supportnya bisa dari Windows XP, Vista 7, 8, 10, iOS, Linux, Android. Lalu di sini bisa lihat kalau tipe yang gue ambil itu adalah tipe brown switch. Ini ada stikernya. Oke. Itu sekilas tentang boxnya, dan sekarang saatnya kita unboxing. Oke. Ini pakai pisau yang seperti biasa. Kita buka dulu segelnya. Jadi ini itu adalah keyboard mechanical pertama gua, dan gua kebetulan kita rezeki aja jadi bisa beli yang lumayan prestigious, Rexus Daxa. Keras juga ya. Oke, taruh stikernya dulu. Oke. Kita lihat. Oke, di sini ada greetings. Your weapon has been upgraded. Wow. Itu baru lagi dari Rexus Daxa series, dimana mereka itu lini premiumnya dari Rexus. Oke, jadi tampak pas buka. Ini sih bisa lihat kita di greet dulu dengan keyboardnya. Nah, ini
di set aside dulu ya. Lihat dulu isi yang lain. Oke, sini ada buku manual, user manual yang dari bahasa Inggris. Di belakangnya bahasa Indonesia. Lihat sini pengamatan Daksa MC1 lengkap di sini. Itu tujuan unboxing ini adalah supaya kalian bisa tahu apa aja yang kalian bakal dapat pas beli keyboard Daksa M71 Pro. Oke, jadi ini dia buku manualnya. Oke. Next di sini ada informasi untuk garansinya. Jadi ini ada sekian macamnya. Jadi untuk garansi, klaim garansi. Oke, itu dia. Itu garansinya. Oke, next sini dulu. Lalu apa lagi? Buka yang banyak. Ya. Hehe. Set all. Oke, so. Untuk kelas premium Daksa dari Axis ini boxnya solid ya, barangnya juga keras, tebal, juga kokoh, jadi aman lah ya. Oke, kita set dulu boxnya. Oke. Sekarang kita lihat yang lainnya dari mouse ini, tetap aja nih. Pertama, dapat yang dikemas dari Rexusnya, dapat switch tambahan eksternal ada 4 biji. Ini dia, ada 4 buah ya, 1, 2, 3, 4. Juga di sini ada keycap, switch puller. Spoolernya. Oke, tinggalin lagi. Next ada apa ini? Oh, ini untuk stand keyboardnya. Jadi dia itu punya stand. Biasanya kan kalau stand keyboard biasa itu dia pakai kayak plastik yang biasanya untuk di tegakin tuh ada langsung ketanam di keyboardnya. Tapi kalau si Daksa bukan seri Daksa Pro juga, tapi di seri Daksa Classic itu juga pakai mechanical stand. Jadi nanti bakal dicantolin di bagian bawahnya. Oke, ini pinggir lagi. Next, paling dulu. Ada untuk keycap puller. Bahannya solid, keras sih, agak lentur tapi kuat. Terus ini juga keras, nice, kuat bagus. Oke, next ada free keycap dari Nexusnya untuk mengganti keycap sebagian backspace dan juga ini escape. Ini ada tambahan dari Nexus untuk misalnya nanti berganti keycap ada 2. Oke, dan next ada kabelnya. Nah, kabelnya ini coba lihat. Nice. Strapnya nggak connect di sini, bahannya bagus dan juga dia halus ya, enak banget dipegang. Dan untuk kabelnya, nah kabelnya sendiri ini braided ya, kalau saya lihat kalian mungkin agak susah kalau di video. Tapi ini keras banget, braided dan juga ada teksturnya, jadi high quality dan juga bakal kejaga. Untuk koneksinya dia pakai Type A yang ada di sini. Micro Type A, dan juga dia connect-nya ke Type C. Jadi Type C dia koneksinya, bukan Type B atau yang lainnya. Jadi udah siap untuk generasi selanjutnya, dimana kita bakal mungkin banyak menggunakan Type C. Oke, dan ini dia kabelnya.
Oke, sekarang kita masuk ke main event, yaitu keyboardnya sendiri. Nah, ini tuh versi white orange, jadi keyboardnya itu yang white orange. Ada pilihan black gray kalau nggak salah ya, sama white orange, dan gue pilih white orange karena dia beda aja gitu. Oke, ini dia. Wow, dia lumayan berat sih, tapi nice, build quality, ada bobotnya dan juga ya gitu, bagus banget. Catatan di sini dia bawahnya itu pakai warnanya hitam, dan juga untuk keycapsnya sendiri ada warna two tone, itu warna orange dan juga warna putih. Bisa kalian lihat sendiri di sini warnanya. Nah, untuk bagian tengahnya dan juga sekarang bagian atas ada koneksi Type C yang tadi pakai kabelnya itu. Lalu ada bagian bawah. Nah, bagian bawahnya ini itu ada tulisan Daksa MP1, sekian dan juga ada tombol on and off-nya. Oke, ada sedikit. Oke, jadi dia itu tertanam baterai karena dia bisa wireless, dimana kita bisa ngecas keyboard ini menggunakan kabel tadi. Jadi selain untuk ngecas dan juga bisa untuk wired. Jadi ada dua macam. Nah, ini dia magnetnya, jadi untuk stand itu nempel. Itu bagus. Tempat tersebut kencang ya. Jadi lebih tinggi. Untuk posisinya setelah pakai stand ini sih lumayan pas karena dia makin tinggi dan juga nggak terlalu tinggi banget tapi pas gitu. Oke, jadi terus setelah pakai stand, di sini ini dia. Oke, untuk bagian depannya dia biasa aja hitam, nggak ada aksen apapun. Bagian sisi-sisinya dia ada LED, jadi ini LED semua yang RGB. Jadi nanti dia bakal setara sama keyboardnya di keycaps. Nah, bagian kanan juga sama. Oke. Jadi untuk keynya, jadi untuk si Daksa Pro ini dia menggunakan 71 key. Jadi 71 key yang ada di layout keyboard ini. Dan untuk switchnya ini tuh Gateron, jadi switch Gateron brown switch, dimana dia itu untuk ciri khasnya dari brown itu dia nggak terlalu berisik tapi tetap tactile. Jadi tengah-tengah di antara red dan juga blue yang biasanya ada tipe-tipe keyboard biasanya. Khususnya mechanical keyboard. Lalu dia support RGB LED, dan nanti kita bakal tes RGB LED-nya. Dan tadi juga udah gue bilang kalau dia itu two tone, warnanya orange dan juga putih, dan juga ada warna hitam dan grey yang biasanya ada. Nah, kalian bisa pilih nanti. Nah, gimana menurut kalian nih? Kalau menurut gue sih nice, karena gue suka juga warna yang two tone gitu, dan juga berbeda banget gitu sama yang biasanya. Oke, mungkin sekarang kita bakal coba tes RGB-nya dulu kali ya, RGB lagi. Sini bisa lihat kalau dia itu 71 key, jadi dia 70% lah yang masuk kategorinya, dimana keyboard ini itu gak terlalu gede dan gak terlalu kecil mungkin buat gue ya, karena gue juga untuk space-nya lumayan pas lah. Oke, mungkin saya coba sekarang suara dari key-nya.
sekarang, jadi dia itu bisa berbagai ada 2 macam pairingnya, bisa dari kabel dan kabel ini nanti bisa dicolok di sini dan konekin ke laptop atau PC kalian. Dan juga bisa melalui Bluetooth. Dan Bluetooth itu cara gimana? Jadi Bluetooth itu kalian mencet FN sambil juga klik back. Nah, jadi akan klip sebanyak kurang lebih 5 kali atau kurangnya. Nah, dia itu akan mulai menjadi Bluetooth mode. Jadi dia itu bisa connect melalui setelah kita pencet tadi itu FNP. Dan lalu dia juga bisa ada mode untuk Windows dan juga untuk Mac, dimana kita harus pencet FN untuk itu. Terus untuk Windows kita pencet FN dan A sekaligus. Dan juga untuk Mac FN dan S. Kembali ke Bluetooth, jadi Bluetoothnya itu dia bisa 5 macam atau 5 device sekaligus. Jadi untuk misalnya kita pertama misalnya FNP pertama kali kita connect ke laptop, nah itu dia akan kedetect di FNQ. Lalu untuk device selanjutnya ketika kalian mau connectin lagi, itu akan connect ke FNW, misalnya sudah connect. Oke guys, jadi itu dia unboxing dari keyboard Asus Daxa M71 Pro. Jadi untuk verdict gue, keyboard ini tuh lumayan worth it di harganya. Dia tuh di harga 800 ribuan, dimana kita itu udah banyak dapat fitur-fitur yang nggak didapat di rentang harga di bawahnya, dimana keyboard ini tuh wireless dan juga hot swappable. Nah itu jarang banget yang dapat di harga segini, maksudnya di harga di bawahnya, dan cukup lah ya untuk harganya. Mungkin gue ada sedikit keluhan dimana untuk tombol di bagian belakang, itu tombol on and off untuk Bluetoothnya, dimana ini tuh bahannya kasar dan juga agak tajam ya. Tapi untuk yang lainnya itu masih agak oke dan juga lengkap. Untuk fiturnya gue suka, dimana itu lengkap banget dan juga banyak fitur-fiturnya sehingga menambah nilai jual dari keyboard ini. Jadi itu dulu sekian dari unboxing Asus Daxa M71 Pro dan juga sedikit review dari keyboard ini. Semoga kalian suka dengan video ini, dan juga bila kalian suka jangan lupa juga untuk like dan juga komentar apabila kalian ada tambahan apa yang ingin kalian sampaikan di kolom komentar, dan juga subscribe channel ini. Sekian dari gua, thank you guys for watching and see you guys in the next video. Bye.